Masanga chu ken jong kangkal pon aman tam ho hi kol ho koma kalah ji hin na. Eimi ho akoi anom behseh lou jeh in tua hi chilai Samaritan mai na. Chilai mai a hi abon cha lhingset nei tai. Kangkal pon hi hen lang tops pon hi jong le. Lhingset na hi in. Kol ho in apeh na ret ret na apeh thei hi nahon jong nan dei u le nan ki order thei u. Amun a jong na che uva na vet thei u hi e. Contact number jong kape hi. Contact number jong kape ding. Adei dei in alim hi nan screenshot uva thot jong nin thot uva nin contact thei u hi e, WhatsApp a jong nin houpi thei u. Thil ho hin be uvin lang, thil na vet pumpum uva kasei nom chu. I gam a hi, hitabanga thil koi hing ding hi um le ong ti hi ana kigel jing ahin. Ajeh chu kol ho, ahilou le pangal ho in, hitia chu kiveina inei u ahin. Amavang tuni hin kipa um tah in chilai mun a hin na dei dei mu thei ding ahitai. Hichu hi hin kilhan uvin lang. Eiho le eiho ikidop diu ahi, i gam a hichu ho um a, mi koma ichoh talou diu. Eiho koma um ahi jeh in, bonchauva, lai mun in jot uva ikichoh cheh diu ti hi ngaichatna ahin, tunia hi Kimi le ken chilai mun hi kan vetsah lhon a, chule thenso dinga, kei jong eidei u ta lhon a, ka gache ahin. Thil ho hin be un lang amun jong alemchang dan kasei tan, amai hi bang khat ichi le Samaritan ahin, chule hichi either school, either nursing home, PC nursing home kiti ho jot suhna kom cha hi avel in kan vetsah kit in. Mun hi akilem in gari nan pui a jong le lai na ngah ding. Chulai mun a, mun kilem thei dan jong chu nehot kan vetsah ahin. Chule Kimi in asei bang in, pon ho aman tam jing hi. Khuisa na? Khuisa ahitan. Chu hi ahoi. Kangkal a dinga jong hoi. Tun chulai mun hi thensona kanei uvin. Ka pon pon eisilpi go dan hi. Camera kan kap han sa. Kilom se le lang nga no. Chulai hi either nursing home, either school ti ho, Ebenezer jot suhna, Tuibong a, ihet soh diu ka tahsan in, chulai mun a hin tunin kei le ka jinu Kimi jong hiche mun hi thenso in ka che lhon in, dukan neite ngaisahna jal a hiche mun thenso dinga kin thempu a in kou, amaho chunga kipa thu ka sei in, ihet soh diu hin mun hi akilem in, Tuibong, Harmon Veng Tuibong, Harmon Veng Tuibong. Contact number ho jong hi akilah thei thei in, hin kilah un lang, Kangkal khuina mun ahin. Amun hi kilem tah ahi ti bang chun lampang cha ahin, gari kikhamna ding jong jaga hi, ti ham mun hi aum thouvin. Hichu ahin, amun a hi kangkal kikhui kiu hilouvin, pon than ho hi kijoh dan ahi. Tops pon na. Heavy, heavy ka koi na ti. Tops pon, kangkal pon than. A lace than ho. Chu ka mo chu hi. Chu hi parda lai ang chu na, chu. Oh. Sa chu ya na. Chu khui, chu khu ding khu na. Chu ko te a, ha, kangkal a aman tam ho na. White to. Alom a kilom di hi chu kiu se yang hi lo. Chi color hi na dei dei um mu thei hi e, chi blue na. Chi baby pink hi. Chi akang chu, chu color hi se ni. Chi a chu a ho na ta. Chi na. Chu hi top than. Masanga chu ken jong kangkal pon aman tam ho hi kol ho koma kalah ji hin na. Eimi ho akoi anom behseh lou jeh in tua hi chilai Samaritan mai na. Chilai mai a hi aboncha lhingset nei tai. Kangkal pon hi hen lang tops pon hi jong le. Lhingset na hi in. Kol ho in apeh na ret ret na apeh thei hi nahon jong nan dei u le nan ki order thei u. Amun a jong na che uva na vet thei u hi e. Contact number jong kape hi. Contact number jong kape ding. Adei dei in, alim hi nan screenshot va thot jong nin thot va, nin contact thei u, WhatsApp ma jong nin houpi thei u. Thil ho hin ve uvin lang, thil na vet pumpum uva kasei nom chu. I gam a hi, hitabanga thil koi hing ding hi um le ong ti hi ana kigel jing ahin. Ajeh chu, Kol ho, ahilou le Pangal ho in, hitia chu kiveina inei u ahin. Amavang tuni hin kipa umtah in chulai mun a hin na dei dei mu thei ding ahitai. Hichu hi hin kilhen uvin lang. Eiho le eiho ikidop diu ahi, i gam a hichu ho um a, mi koma ichoh talou diu. Eiho koma um ahi jeh in, bonchauva, lai mun in jut uva ikichoh cheh diu ti hi ngaichatna ahin, tunia hi Kimi le ken, chulai mun hi kan vetsah lhon a, chule thenso dinga, kei jong eidei u ta lhon a, ka gache ahin. Thil ho hin ve un lang amun jong alemchang dan kasei tan, ama hi bang khat ichi le Samaritan ahin, chule hichi Aider School, Aider Nursing Home, PC Nursing Home kiti ho jut suhna kom cha hi avel in kan vetsah kit in. Mun hi akilem in gari nan pui a jongle lai na ngah ding. Chulai mun a, mun kilem thei dan jong chu neo khat kan vetsah ahin. Chule Kimi in asei bang in, pon ho aman tam jing hi. Khuisa na? Khuisa ahitan. Chu hi ahoi e. Kangkala dinga jong hoi. Mo hi kangkal jong ape, pon jong ajuh ding, chulai mun a hi. Aphai, aphai. Bonchauva Kuki len a ikitosot diu ahi. Kol ho Pangal ho a ilahsah uva. Eiho le eiho ikidol diu chu dei um e. Customer ho. Na dei dei u hung ki order uvin. Thil alhingset tai e. Changlhah jong um na. Changlhah chu eiho ni di. Kei jong in khepi o. Hung kisam e, khulang hung kisam e, hin jon un, hin jon un. Chu hi top sa na. Top sa, chu jong hi na. Top sa. Paldar kangkal. Hing le. Dei ho imu jing thei u hi. Amun a na hung phat le, ipi ham. Chulai a Miss Vasi. Ama hi dukan ngah ding, meusi ama hi phal. Lamka sunga kei gel kati hi ong, kei gel dan a Lamka sunga dinga kangkal khui thempen. Akitetpi chu um a kasei pon ahivanga kei gel a. Ama hi kangkal khui thempen. Ama hi kangkal chu, khat, kangkal khui thip gu hi, ipi ham, nunga jong nalai. Ama number vang kape lou re o. Ama hoi a pamai e. Ama Layang phai te na ina ka ino e bu e. Ama bana hi kham ka kangkal hoi tah tah jong. I nam sunga min na kikhai thei u bou chu na. Acha, ama hi, ama solnu kapi hi na hila. Mi them tah so ta chu. Kapi hin, vava hi hil them a. Kikhen mo khia u mane. Elai la chu Kimi jong vang pha phat nalai. Contact number chu Kimi na sei chu hin kijui doh vo. Adei dei in. Contact number. Photo jong neo khat ga la inge. Thumbnail a ti. Kimi! Kimi! Hung toro khat ve. Line ding toro thumbnail a dingin khat ve na la nge. Line ding ta. Okay. Hai, hai, kikhin ro ta. Chu chu ot ta. Chu ot ta. Ta. One, two, chu kot ta, chu chu kot ta. Okay. Khai sun tin chu bei jan tin mang pha. Order ipi ham, na sei nom. Hung ki order uvin lang kangkal hin, paldar hin na dei dei u tops pon jong nan ki order thei u hi. Damsel a kimu kah lai se uvin na pon cha in sun. Mang pha. Mang pha.